Dibata Eurallumina. In meritu a su progetu de torrai a produsi po su stabilimentu Eurallumina, ariseru sa sienda de Portuvesme at cunsinnau a su Servìtziu de Avaloru de Impatu Ambientali is documentus e is aciuntas pedias, doxi fascis de documentus, chi ant a essi a pustis averiguaus de sa Regioni Sardigna. Immoi sa bòcia passat a sa cunferèntzia de servìtzius chi intre sessanta dis at a depi espressai un'istrutòria de acabu innui ant a detzidi chi fai torrai a partì o nou su stabilimentu de Eurallumina. Sa batalla de is operajus de Eurallumina aiat cumentzau in su duamilla e noi candu sa Rusal aiat detzidiu de firmai sa fàbrica innui si produsiat prus o mancu unu milioni de tonnelladas de allumina a s'annu. S'est dimìtiu su secretàriu de su PD. Sa strutura de fundamentu de su Partidu Democràticu in su Sulcis perdit arrogus. In sa gerronada de ariseru s'est dimìtiu Luca Mereu, secretàriu tzitadinu de su Tzìrculu de Santu Antiogu e cumponenti de sa secretaria provintziali. Mereu militaiat in sa secretaria de su PD antioghesu de noi annus. At lassau s'incàrrigu suu cun s'isperu, narat in d-unu annotu spartzinau in sa reta sotziali Facebook, chi su Partidu Democràticu si ndi potzat diaderus torrai a apoderai de su rolu de fundamentu chi sempri at tentu su tzentru-manca po essi de una borta creìbili a is ogus de is eletoris, prus che totu is de su Sulcis Igresienti. E sempri ariseru s'est dimìtiu finas su secretàriu de su PD de Santu Giuanni Suèrgiu, Antoni Fanni. In s'annotu po s'imprenta spartzinau, Fanni at pretzisau chi sa dimissioni sua est un'atu dèpiu, pustis de ai pèrdiu is eletzionis sena polèmicas o dudas contras a su grupu dirigidori. Est giustu, at pretzisau s'ex secretàriu de su PD, a lassai su logu a àteras personis dispostas a si nd'incarrigai. In is passadas eletzionis amministrativas de su cincu de su mese làmpadas duamillaesexi, Fanni s'aiat candidau po ghiai sa bidda, a s'ora perou dd'aiat bintu de meda Elvira Usai. Crònaca de Domusnoas, Arisera merì faciora is ses e mesu, a unu furgoni Daily firmu incapas po unu guastu, Dd'at tamponau in mala manera un'àtera vetura in sa bia statali centutrinta acanta 'e Domusnoas. In su logu funt lòmpius is carabineris de Bidda Mastraxa e un'ambulàntzia. Is manigiadoris po sorti si funt scarrafiaus sceti. Crònaca de Perdaxus. No arrennesciant a furriai a domu is cincu piciocheddus chi ariseru faciora is otu ant pediu agitòriu a is carabineris. Trex'annus s'edadi insoru, si fiant stesiaus de domu po si fai una passillada in is montis a presu, sena arrennesci a torrai a agatai su mori candu ant detzidiu de furriai. Su maresciallu Alba, in servìtziu a s'ora, est arrennesciu a si ponni in cuntatu telefònicu cun unu de is piciocheddus e dd'at cumbidau a no si movi de anca fiat e s'est fatu mandai sa localizatzioni cun WhatsApp. Is giovuneddus fiant in Monte S'Orcu, sempri in comunu de Perdaxus. Is carabineris funt arrennescius a ddus agatai e si funt fatus agiudai de una ghia esperta chi connosciat is moris de su monti. Totu est acabau beni e a is dexi de su primu noti ddus ant agataus. Una borta chi is carabineris si funt asseguraus de sa bona saludi insoru, nci ddus ant acumpangiaus anche is genitoris chi ant agradèssiu meda s'agiudu de is militaris. Cuntzertu in Carbònia. Atòbiu po sàbudu dexaseti de cabudanni in Carbònia in Pratza Marmilla ddoi at su cuntzertu de Cristina Fois, Fèminas, po passai unu merì totus impari e saludai a s'istadi giai acabada. Sa manifestada at a cumentzai a is noi oras e mesu e dd'at cuncordada s'Auser cun su patrotzìniu de su Comunu de Carbònia e de sa Càmera de Traballu.